Enw fi yw Gwyn Davies. Dwi'n gwneud sio cigydd yn Llangollen. Mae di newid yn arw, y problem sydd gennym ni, mae'r genhedlaeth yn newid yn dydi. Mae'r bobl i fynch, dyn nhw'n mynd siopa fel oedden nhw estalwm. Mae'n nhw gyd yn mynd i'r archfarchnodau neu online shopping, be maen nhw'n galw nhw. Wel, mae Llangollen yn le prysur. Lot o bobl diat yn hel yma trwy'r flwyddyn, o ddim maen nhw'n brysur trwy'r flwyddyn ymlaen o wylig o'r mis Ionawr i'r reit trwad at y rhagfyr. I gynnwch chi, mae hyn yn dod â gwario pres yn dydyn, mae gacw, so mae'n un help. Gweithio'n galed, dwi'n meddwl, a gweithio lot o oriau, a prynu'r defnydd gorau, cu gorau fedrwn i'r cwsmeriad, a hefyd, dyn ni'n ffodus iawn, dyn ni'n siarad Cymraeg yma. Mae hynny wedi bod yn dipyn y bach o hwb, dwi'n meddwl. I ddio cael y bobl i fewn, a mae'n chi fel oedd Mr Hughes yma, mae'n ddwng siarad Cymraeg, a mae'n dipyn gofad dod i fewn siarad Cymraeg. Wel, mae'n hapus o'r nadw i ennill y wobr, pan gathon ni'r llathur bach trwy'r post, a fi'n dweud, pwy sydd bod chwarae tricks eto? A wedyn, sy'n cael diolch i'r bwbynnau ar un, roed ni nenw ni ymlaen. Dwi'n mynd gwybod iawn, dwi'n mynd i'n siŵr iawn pwy ydi o, mae gen i idea. A dyma mae hynny diolch i'r staff, i'r teulu, a cwsmeriad i gyd sydd wedi rhoi'r nenwyd ar yr bebyn galw'r computer yma'n de.